Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing agulimag kan agtal na kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Na isang sangayan asanga ili. Nayanak abulsak ni Ana ubing. Ngam itilaksid ti kasasaad na, nagtalinaed anasingpet kan napakumbaba daytoy. Amin abilin tinasingpet nga inana kat tinungpal na. Sa balimet ti ugali ti amana, tanauyong daytoy. Kat no dadduma, ibaga na pa'y asaan na kanong nga anak ni Ana. Iti maysa nga aldaw, kat. Tatang, amo kasi kanti si Mangpet. Pumanaw ka man iti sagok, sika, Ana. Amom lang aruda na kagurgura ka. Tatang, Iso mabalin ka di. Umadayo ka kanyak, sika, Ana. Ang mga no makasauak pa'y itinakarkaro ang makapasakit kan ka. Ana, anak ko, pasensya amla ko man ni tatang mo, ah? ni, apay akas tatibag bagam kanyak, nanang. Nangag ko amin nga imbagbaga na itay si Mangpet. Talaga anak karo jay amam, anak ko. Dinak namin kayat, tabul sekak, nanang. Ana, anak ko. Ngam uray no kasta, patpatgak ni tatang. Kat nakasagana aklat tangag sirbikan ko, ana. Anak ko. Ha? Agsangsangit ka di, nanang? Ha? Ko. Ni, saan, anak ko? Saan kan nga aglibak, nanang? Pudno abulsa ka, nga makarik naak. Kat uray no ilibak mo, di mo mailimad kanyak ngagsangsangit ka. Ana, anak ko. Di ka madanagan, nanang. Ipatpatag ko lata ni tatang. Uray anya pa'y ti aramidan na kanyak. Ipatpatag ko lata. Ta isukat nga rod ti amak. Apay, di ka pa'y lagid na, sika, Norma. Ne, kasarsarita ka. Ngam naunagkit din asin na iti isungbat mo kanyak. Lino. Apay ay asabali ti panakilangan mo iti anak ta. Na. Ay, Norma. Di ka man agsaoy ti Jack magustuhan. Anak mo lang ni Ana. Jack aklunan nga anak ko na jay. Anyan. Iso mabalin ka di. San man aday jay nga Ana ti pagsaritaan ta. Maturog kakit din. Kumusta kan, apaw? Lolo, naimbag ta si Marong Karaka. Mailiwakon kan ka. Ay na. Kailiw ka maten, apaw. Iso nga mayak. Ay, asino ti kadwam? Ninanang ko, Lolo. Aday siya likod ti balay. Aglablaba. Kastaya. Din, Lolo. Ala, mabit lang nga raw. Taipan ko ijay kusina dagiti imot kaw, apaw. Aduting sangput ko a prutas para kin ka. Jaklaim pagaro pa kasta ti aramid ni Lino nga anak ko. Pasensya kan tatang. Awan lang amin ti pangyeb kasak iti marikrik na. Ay, maawatan ka, Norma. Pasensya amla ko man ti anak ko. Tatang, Sa nabalay, taom yanak mat diti balayo ita. Makasaritak itinalapat ni Linaw. tatang, sigurado akaguranak day chay no kasarita yung may papan iti imbagak. Ibaganan tumanen ang nagipulong. Anya? Sigurado day tatang. Malala. Di kagdanag, Norma. Siyak ti makaamaw. Saan arumbang apalabsek tinaalas nga aramid ni Linaw iti anak yaw. Ana, ulitak dagiti sinaladsod ko kung ka. When nonoy. 5 plus 5. 10. 22 plus 15. 37. Uy, naglaing ka talaga, Ana. Amom nonoy.
Uray kasto ti kasasaad ko. Kayat ko kumamot ti makaadal. Ta ibagbagamot ti daddumang nga adda pagadalan dagiti kas kanyak a bulsak. Aping nga mina di nakapagadalan ni nanang mo. No ni nanang, kayat na nga agadalak. Ngumadi ni tatang, taawan kanumot la ti Serbina. Anya? Wanunoy. Siguro, gaputabol sa kakat nga rod. Iso akas ti sa ni tatang ko. Angam, awan anyaman na kanyak. Kat agyaman ak nunoy ta ibingbinglay mo kanyak dagiti maad-adal mo iti eskwelaan. Tsak ninam na mga umay kayo, tatang. Nabayag day din na odi a panagpasyar ko dito'y balayaw, anak ko. Iso nga'y mayak mait, ta umiliwak mat kada kayaw. Tatang! Limunal! Kita ang tinaramit mo. Naibulangan ti Diyos iti datar. Siyakan tatang. Ana, apaw, ala, umay ka. Tulungan ka na tumakdar. Agyaman ak, lolo. Linaw, urayin nakpiit anak ko. Itulod ko laing ni Ana iti ayan ni Norma. Agsubliak tagsarita ta. Mabalin ka di, tatang. Sanda ka sermonan, gapulaan ka ni Ana. Saan ka sermonan? Bagbagaan ka laeng. Tatang? Saan arumbang tikastangar aramidam? Apa nga isurod dak? Kain mabalin ka de. No may papan ka ni Ana, di dak pagsawa ni tikasta. Yak lapagan ano day jeng ubing? Tasaan kumit nga anak? Anya? Di mo amo ti sasawan. Huh? Mingmingan man na yung bag ni Ana. Sika, ti karupropa na. Ay! Ibagamkit din na saan mo nga anak. Basta, jak bigbigan nga anak ko day jay. Taawan ti anak ko abulsek, tatang. Jesus, nangag ko amin ngayong pagbaga ni tatang ko kan ni lolo. Ngam, oray no kasjay. Ipatpatag ko lata ni tatang ko. Agtultuloy lata nga agsingsing patak para kan ni tatang ko kan iti pamilya. Iso atarabayan na kami kumalagta. Amen. Ana, anak ko. Ni? Adda kagayam iti abay ko, nanang. Uwan, anak. Ngam nakitak anak ka pa rin tumang ka nga karkarala. Iso asaan ka nga inisturbo. Apay, nanang. Adda ka di masapol mo. Awan matkit di, anak ko. Kinita ka laang numat maturog kan. Nalpasa kon anak kararag, nanang. Iso ang maturog akon. Sino ka? Mabalin ka diti tumawat iti makan, uncle. Mabisinak ngamin. Ha? Di na ka di kaasyan. Kuha, sige, umay ka. Sumrek ka, pakanan ka, basang. Kumusta ka, Ana? Makitkita ka? Lukas na! Makakita akon! Saan pa'y, Ana? Saan ka pa'y ang makakita? Ngam, umadanin. Anya? Angam, makitkita ka? Apay ako na madyak pala makakita. Makita naklaeng. Gaputa sa anak agagangay nga ubing. Kita ang anaimbag, Ana, ha? Kala at anaaddan ka iti payak. Gaputa may saak nga anghel, Ana. Anya? Dengdeng ti Diyos ti kararag dagiti nasisingpet, kan pagwadan nga ubing. Akas kan ka. Naibaunak ditoy, tapno ipaay ko ti kalikagom mo. Maaklon mo ti gasat mo, Ana. Kat umdasan day ta makagapo, tapno maipaay ti kalikagom mo. Anya ti kayat mo asawan, anghel. Saan
Saan ka maawatan? Maawatam tumatlaang ti amin, Ana. Basta agtalinaad ka kumaan na singpat, kan natudyo nga ubing. Kawalan na ko ma. Kunak. Gaboy ti nagmadi nga aramid ko iti anak ta. Anak, kunam, maaklon mo nga anak mo ni Ana. Uwain. Anak ko ni Ana. Tauray pa yung sino ti pagdamagam. Sana may libak as siyak ti kayong ingas na. Lino, Nagbalaw ti amin kanyak. Apaman adimteng ti kasadaran ni Ana adim mawat iti kanan na. sino? Kaya't mo sawan. Di mo nakita di ubing a babae nga may itaylaan? Saan? Sino di ibagbagam nga ubing? Agpayso ka di day nga ibagbagam? Ana, anak ko. Nanang, ada sinangaili ni tatang nga anghel. Anya? Katamom, nanang. Pimay so timbaga jay sa nga ili tayong anghel. Kunana amapatganan tinabayagan akalikagom ko. Ti kanayon nga'y karkararag ko. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Nagbaliwan na namin pinsan kanyak ni tatang. Awakan na kon iti anak. Kan itay nagsarita kami. Inarakop nak, nanang. Kan agkidkid daw iti pamakawan. Anya? Diyos ko. Anya daytoy akinadatdatlag anapasamak. Talaga adat-datlag, nanang. Ta iti apag ka nito, nakakita ak. Dahita ti agpayso, nanang. Nakitak amis mo ti ubing asa nga ili tayo. Nakitak no kasanoan na addaan iti payak. Nakitak ti anghel asa nga ili tayo. Diyos ko. Agyaman ako na iti milagro anapasamak iti pamilya. Kang runaan iti amin. Ti panagbaliwan ni Lino nga asawa. Agyaman na tadinan ilaklaksid ni Ana nga anak mi. Nagbaliw nga rod anamimpinsan ti panagbiag ti pamilya ni Ana o Bing. Gapo iti idadateng ti naisang sangayan asa nga ili iti pagtaenganda. Kat manipod nga rod idin, nagbiag anaragsak ti pamilya ni Ana, kat binan napadaspay ti nailaksid iti bukod na nga ama. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit?
No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.